Ok, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Tab sis kuv yuav los qhia txog ib qho uas peb tso daim, peb daim duab lossis peb qhov ntawv subscriber lossis peb tso peb lub logo rau ntawm peb daim video, phwj rau qhov tias thaum tib neeg tuaj saib lawv xav tiv tam peb ces lawv cia nias ntawm peb daim video xwb los yeej tau ib yam nkaus na. Yog li ntawd peb los mus saib ua ke yom. Yog koj siv Chrome no ces koj los mus nkag li ntawm qhov no, ho yog koj siv xov tooj los koj yuav tsum los mus nkag ib yam li ntawm qhov no na. Ntej tshaj plaws ces peb los mus nkag ntawm qhov uas Creator Studio no na. Ces peb los mus nkag rau ntawm channel. Peb los mus nkag ntawm channel no na. Mus nkag rau ntawm channel ces peb los mus sau ntawm qhov uas branding no li cas na, phas xas Askiv tsis keej na, lam nyeem mus xwb na, tsis keej phas xas Askiv na. Ces peb los mus nkag rau qhov no. Peb los mus nkag rau qhov no ces peb los mus add na. Add qhov no ces peb los mus nkag ntawm file no na. Ces saib koj npaj koj daim duab koj sau ntawv li cas ces nyob ntawm koj na, tab sis kuv neb nam rau nej, xws nej twb pom qhov nej yog lawv qhov no lawv hais tias koj yuav tsum tso koj daim duab tom background yuav tsum yog nws zoo muaj, koj twb tav toj tom Photoshop los na, koj twb txiav tom Photoshop los lawm no ces lawv thiaj pub koj coj los mus tso. Yog koj tsis tau txiav tom Photoshop es nws tseem muaj cov duab background ntawm koj, xws li tias tej nyuag vaj nyuag tsev nyob tom koj nraub qaum lossis li ntawd no ces koj daim duab no koj coj los tso ces lawv tso lawv tsis kam tso na. Yog koj no ces tsum koj tus kheej kiag kiag xwb no na, tsis muaj lwm yam nyob tom qub qab no na, lawv hais li ntawd na. Ces peb los ntawm file ces kuv twb npaj tau kuv lub logo rau qhov no lawm, ces cia li los mus open ntawm no xwb. Ces nej twb pom tau tias my logo 12 PNG ntawm no lawm ces peb cia li nkag rau hauv lawm, save pais lawm. Ces nej pom tias nws xos lossis nws xab dees los tawm ntawm no lawm ces save mus ntxiv. No peb nws yuav nug koj hais tias koj daim video nws yuav lub toob show lossis nws yuav xos koj lub logo ntawm no sij hawm tsawg vib no na yom. Ces xam los kuv ces kuv tso kiag tias 1 vib no xwb na, tso kiag 1 vib los laib na. Ces qhov no nws hais tias nws lub sij hawm video tas nws mam tawm uas lossis yog hais tias pib kiag thaum thawj ntawd xwb ces dhau tod ces nws tsis tawm yom. Ces nej yuav tsum nkag rau kab hauv qab na, tab luaj video na. Nkag rau qhov no ces nws tab luaj koj daim video, koj daim video thaum saib mus txog thaum kawg ces lub logo no nws yeej tawm qhov no pab cas li na, nws yuav tsis ploj na. Ces tag li no ces peb los mus update qhov no xwb. Ces nws kab ntawm no ces nws yuav hais tias nws yuav tawm rau koj txhua txhua daim video uas koj upload no na. Koj txhua daim video nws yuav xab dees txhua txhua daim video uas koj upload mus rau YouTube lawm na. Thaum li no ces tiav li na, tiav tag li no xwb os. Ces peb los mus saib na, nws twb tias save lawm na, save tas lawm ces peb los mus nkag saib seb puas yog li ntawd. Peb los mus nkag saib yom. Nej twb pom hais tias yog nej tso 1 vib ces thaum lub sij hawm uas pawj kiag daim video xwb ces tawm kiag qhov no na. Ces subscribe ces nej cia subscribe qhov no xwb na, nws kuj yog ib qho yooj yim na ib tsoom phooj ywg. Ces xam lav clip no no ces kuv tsuas los qhia li no xwb es yog nej leej twg ho tsis nkag siab siv hauv xov tooj tej no los nej sau ntaub sau ntawv tuaj yom, tsis nkag siab dab tsi los sau ntaub sau ntawv tuaj peb mam sib pab sib qhia mus na. Kuv ntseeg tias peb mus tau ib kauj ruam na, yog peb sib pab, kuv ua tsis yog los nej qhia, nej ua tsis yog los kuv qhia, peb sib txhawb mus peb thiaj caum cuag YouTube no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nej nco ntsoov pab subscribe rau kuv channel thiab yog nej xav tau kev pab dab tsi no los nco ntsoov uas sau ntaub sau ntawv kom nws xub phaj lossis zoo nkauj me ntsis tuaj es kuv mam li txhawb nej thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab qhov uas peb los nyob rau hauv no ces peb yuav tau los sib txhawb na. Yog li no peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.